chroeso nôl, diolch am ymuno ni unwaith eto ar gyfer y sesiwn ola. Diolch yn fawr i chi am fod mor amyneddgar. Ni wedi cael problemau technegol, ond mae popeth wedi sortio nawr, felly ni yn barod i fynd a ni'n rili cyffroes i fynd ati gyda'r sesiwn yma. Nawr, cyn i fi fynd ymhellach, mae dyn ni helpwyr heddi o Ysgol Bro Morgannwg. Mae rhain wedi bod yn ffantastig trwy'r cyfnod yma, Ysgol Bro Morgannwg, so diolch am helpu. A chi wedi chwifio yn barod, nag chi? Da iawn. Bore da! Nawr, chi'n mynd i fod yn gweithio'n galed heddi. Chi'n barod i wneud bach o waith i ni? A chi'n mynd i cael lot o hwyl hefyd, ydych? Ffantastig. Nawr den, os chi eisiau mynd i ystod draw fyna, a wedyn newn ni ddod nôl atoch chi mewn ychydig. Felly, mae hi'n wythnos perffaith i gloi'r ymholiad yma, oherwydd, efallai bod rai o chi yn ymwybodol, neu ddim yn ymwybodol, mae hi'n wythnos gofod y byd. A mae 95 cenedl ar draws y byd yn ddathlu rhywbeth yn ymwneud â'r gofod trwy gweithgareddau fel hyn, a chi'n rhan ohono fo, okay? So, da iawn chi. Hefyd, ni'n mynd i roi blas o'r sesiwn ym mis Tachwedd ar ddiwedd y sesiwn heddi i roi syniad i chi o mwy o stwff y gofod byddwn ni'n edrych ar. Okay. Ond cyn i ni symud ymlaen, hoffwn ni edrych ar ychydig o enghreifftiau o gwaith disgyblion sydd wedi cael ei ddanfon mewn yn ystod yr wythnos. Felly, diolch yn fawr iawn i bawb nath anfon gwaith arbennig, gan gynnwys Ysgol Foel Gron fan hyn, tua ardal Pwllheli. Llwyth o luniau wedi dod fan hyn o'r plant yn gollwng yr asteroidiau mewn i'r blawd, neu arwyneb y lleiant, okay? Fi'n gallu gweld fyna bod y disgyblion yn cofnodi mewn tablau hefyd ac yn gweithio'n dda mewn tîm. Felly, diolch yn fawr Ysgol Foel Gron am rheina. Unrhyw beth arall, Mel? Yeah, well, we couldn't not mention Ysgol Cynwyd Sant, who have worked so hard alongside us during this series of workshops, series of sessions. I think we've got some lovely, well, pictures. There might even be a little video in a minute. There's the surface of the moon there with some... wow. Yeah, it actually looks like the moon, doesn't I it, actually from thought here? for a minute that's what I was looking at. Amazing. All looking like they're working hard. You can see them measuring. They've got their ruler, keeping the height the same, making sure we don't change our variables. Oh, here we go. Here's my favourite. Look at that. Lovely little slow-mo of one of those asteroids hitting the surface of the moon. Pwy sydd ddim yn hoffi slow-mo? Ni gyd yn hoffi slow-mo. Da iawn. Da iawn Ysgol Cynwyd Sant. Wych. Chi wedi danfon llwyth o bethau arbennig mewn, felly da iawn. Diolch. OK, felly, heddi, ni'n mynd i edrych ar graffiau, okay? A fi'n mwynhau neu graffiau. Ti'n mwynhau neu graffiau? Ie, fi'n ffeindio graffiau. Rhywbeth fi'n gallu ymlacio wneud graffiau. Felly, heddi, ni'n mynd i roi lot fawr o wybodaeth i chi a help i chi o sut i creu graffiau. Okay? Nawr, Mel, fi'n gwybod ti wedi bod yn brysur iawn yn creu graff eich hunan, a fi methu aros i weld hwn. I can't wait. I have been very busy. Be ti wedi creu? Oh, look at that. There is a sneak peek of the graph. Oh, nice. That's not the completed version. I'm going to come around here so I can give you a nice close-up. Wait there, let's see if we can get this. Come on then. Here it is. Look at that. Now, who doesn't love a graph made out of Duplo? Now, this is, as you can see from my title up there, a graph to show the favourite subject of 20 children in a class. On this axis here, I've got number of pupils. And down here, I've got some favourite subjects. And none of you will be surprised to see that very clearly obvious which subject, Ray, was the favourite in this class. It couldn't be science. Dim Gwyddoniaeth. Look at that. It beat PE and everything. Well, yes. So hwnna ddim yn synnu fi o gwbl. This is an example of a bar chart that I've made. So there we go. What about you, Ray? Have you been busy? Wel, fi'n falch nes i gofyn, Mel, achos fi wedi bod yn brysur hefyd, a nes i greu ddim siart bar fel un Mel, ond fi wedi creu graff gwasgariad. A fi wedi defnyddio Smarties fan hyn i plotio'r canlyniadau. How many Smarties did you eat? 12? O, na, fi wedi bwyta unrhyw beth. Dyma yr unig Smarties yn y pecyn. Felly, dyma ni. Okay? Felly, gallwch chi weld, mae'r graff yma yn graff i ddangos sut mae uchder gollwng bêl yn effeithio ar uchder bowns. Okay? Felly, fi wedi gollwng bêl, mae wedi
bwrw'r bwrdd neu'r llawr a wedyn bownsio nôl fyny a fi di mesur beth yw uchder y bowns. Nawr, gallwch chi weld, bach yn wahanol i un mel, rwy wedi ddefnyddio data sydd yn rhifau a rhifau fan hyn hefyd. Nawr, un mel, nath Mel ddefnyddio, chi eisiau defnyddio fe, so nath Mel defnyddio geiriau a rhifau. Felly dyna pam mae Mel wedi wneud siart bar, diolch Mel, a rwy wedi creu graff gwasgariad, oherwydd roedd gwahanol fathau o data gyda ni. Nawr, mae hwnna'n rili bwysig i chi gofio, achos wrth i ni fynd ymlaen heddi, ni'n mynd i ddod nôl ati i geisio adnabod pa graff yw'r graff gorau i ddefnyddio neu i greu gyda'i ein canlyniadau ni. Okay? Hyfryd, felly, gobeithio chi'n hoffi reina a siwr o fod, os hoffech chi creu rhywbeth allan o Smarties neu Duplo yn amser eich hunan, a ddim bwyta'r Smarties, okay? Na, nes i ddim bwyta'r Smarties, gallwch chi wneud hwnna hefyd. Felly, heddiw, mae dyn ni 3 beth ni eisiau i chi feddwl am. Pam rydyn ni'n plotio graffiau? Pa fathau o graffiau sydd yna, a sut rydyn ni'n gwybod pa rai i'w defnyddio? Okay? Felly, dyna beth ni'n mynd i geisio ateb yn ystod y sesiwn heddi. A fi'n mynd i ddechrau gyda pam plotio graffiau. Okay. Wel, wnaethoch chi weld siart bar Mel, do? Oedd yn edrych yn hyfryd. Nawr, dechreuodd y siart bar rhywbeth fel hwn. Okay? Nawr, esgus mai dyma yw eich tabl canlyniadau. Felly, llwyth o ganlyniadau wrth wneud eich arbrawf, ond dim llawer o drefnydd falle. Mae'n anodd i weld unrhyw patrwm, okay? A felly dyna pam mae'n dda i ddefnyddio rhywbeth fel hyn wedyn. Felly, yn hytrach na tabl canlyniadau, mae dyn ni siart bar sy'n dangos yn glir patrymau ac yn y blaen. Am hwnna'n edrych yn hyfryd. Da iawn, Mel. Fi'n credu gall Mel roi e heibio nawr, okay? Mae'n mynd i gadw tyniau allan trwy'r sesiwn, fi'n meddwl. Okay. Felly, chi wedi gorffen, chi wedi creu eich tabl canlyniadau, a wedyn chi'n mynd i wneud rhywbeth gyda reina mwyn gallu adnabod patrwm yn well. Okay. Felly, beth mae graffiau yn helpu ni wneud? Wel, fi'n mynd i ddangos chi nawr cwpl o enghreifftiau o graffiau gwahanol, a gallwch chi siŵr o fod ddarllen neu adnabod beth sy'n digwydd yn y graff yn fwy clir na mewn tabl. Nawr, mae'r un yma fan hyn yn cymharu nifer o golau mae Messi a Ronaldo wedi sgorio ar gwahanol oedrannau. Felly, gallwch chi weld fyna bar eitha uchel yn oren, okay? Dyna sawl gol nath Messi sgorio pryd oedd e'n 23 oedd oed. Okay? A chi'n gallu gweld nath e sgorio, bach fwy na ni, ti'n iawn. Nath e sgorio mwy yn 23 oed na Ronaldo. Okay? Felly, dyna beth mae'r bariau yna yn dweud wrthyn ni. Na, jyst mynd lan un blwyddyn i 24 oed, a allwch chi weld mae'r ddau bar yn gyfartal. Mae hynny'n meddwl mae Ronaldo a Messi wedi sgorio yr un nifer o golau yn yr oedran yna. Okay? Felly, mae hwnna'n ffordd neis o cymharu data yn rwydd. Wedyn mae dyn ni'r un yma. Nawr, mae yna un fan hyn sydd yn amlwg yn sefyll allan, un o'r bariau yma. Ac yn ôl hwn, plant sydd yn 9 oed sy'n bwyta mwy o lotion mewn wythnos. Fi ddim yn siŵr os mae hwn yn wir neu beidio. Okay? Falle bydd fy mhlant i yn dweud rhywbeth gwahanol. Ond gallwch chi weld, dim ots beth yw'r canlyniadau, gallwch chi weld mae hwn yn helpu ni gweld patrwm amlwg yn y data fan hyn. Okay, a wedyn, yr un yma, nawr mae hwn yn graff llinell. Okay? A gallwch chi weld mae'r pwyntiau yn mynd lan yn gyson, jyst fel llethyr bach, a wedyn mae yna brig, spike, okay? A beth mae hwn yn dweud wrtho fi yn syth, a ti Mel, fi'n siŵr, siŵr o fod mae'r canlyniad yna yn un odd neu afreolaeth, okay? Yn Saesneg, ni'n dweud anomalous, yeah? Anomaly, yeah, dyna ti, okay?
Felly mae hwn yn helpu ni, mae graff yma'n helpu ni I adnabod y canlyniadau od. Felly mae graffiau yn rili ddefnyddiol, mae'n helpu ddangos patrymau, a beth ni'n mynd I wneud nawr yw edrych nôl ar ein tabl ni o wythnos diwetha. So dyma y tabl wnaethon ni roi at ei gilydd fan hyn yn y stiwdio. A fi'n siŵr bod yna tablau tebyg gyda chi yn eich ddosbarthiadau, ond gyda canlyniadau chydig bach yn wahanol. Nawr, mae'r tabl yma yn arbennig. Chi wedi gwneud job da, ni wedi gwneud job da, wel, ni'n rhoi clap I ni. Ni wedi gwneud job da gyda'r tabl yma, ond chi wedi gwneud job da hefyd. Ond, bod e'n tabl rili da, mae'n anodd gweld os oes patrymau. Felly, dyma lle ni'n mynd I mynd mewn I greu graffiau. A mae yna llwyth o wahanol graffiau. Fi barod wedi sôn am gwahanol graffiau sydd allan yn barod. A dyma sleid I ddangos chi cwpl, falle chi wedi gweld o'r blaen. Felly, na fe, sleid sy'n dangos ychydig o graffiau wahanol. Siŵr o fod, chi wedi gweld yr un cylch yma, pie chart, yn Saesneg, o'r blaen. Dyna ni. Mae'n helpu ddangos felly canrannau neu unrhyw fath o cyfran trwy y maint y segmentau yn newid. O dan y siart cylch, y pie chart, mae yna histogram. Nawr mae histogram fel arfer yn cael ei ddefnyddio mewn pwnc daearyddiaeth, enghraifft I recordio faint o law sydd wedi bod. Felly mae histogram yn un bach ddefnyddiol. Wedyn draw i'r dde, mae dyn ni graff llinell. So pwyntiau fyna wedi ymuno gyda llinellau. Ond y ddau I ni'n mynd I edrych ar heddiw yw'r siart bar, reit lan y top, fel un mel fyna, a hefyd y graff gwasgariad sydd yn y canol fyna, tebyg i'r un Smarties. Felly dyna'r ddau ni'n mynd I ffocysu arno, oherwydd mae'r data sydd yn ni yn addas ar gyfer y graffiau yma. So ni bron yn barod, nag ni. Ni'n bron yn barod I chi fynd ati I creu eich graff, ond fi eisiau profi mel, a fi'n credu hefyd gewn ni plant Bro Morgannwg mewn I helpu fan hyn. Felly, chi eisiau dod I fyny nawr, peidiwch â phoeni, achos fi'n mynd I ofyn mel yn gyntaf. A wedyn, gobeithio chi'n mynd I allu roi'r ateb cywir I fi hefyd. Ydych chi'n barod? No, na. Na, ydy Mel yn barod? Falle bod chi'n barod yn dwi'n Mel ddim. Nawn ni weld. Felly fi'n mynd I ddweud wrthoch chi pa data sydd yn ni, a fi eisiau chi penderfynu os oes angen siart bar neu graff gwasgariad. Ydy hwn yn gwneud synwyr? Gewn ni weld. Triwch chi yn eich dosbarthiadau hefyd, pa fath o graff neu siart sy'n addas ar gyfer y data yma. Felly, yn gyntaf, enwau disgyblion, a maint esgidiau. So, enwau yn geiriau, maint esgidiau yn rhifau. Be ti'n meddwl, Mel? Pa fath o graff? Well, you just gave me a very big clue. Words and numbers. I'm going bar chart. Am I right? Ardderchog. Siart bar. A fel dwedodd Mel, mae enwau'r disgyblion yn geiriau a mae maint esgidiau yn mynd I fod yn rhifau fel 3, 4, 5, 6 ac yn y blaen. Felly, siart bar yw'r un mwyaf addas ar gyfer y data yma. Ardderchog, reit. Barod i'r un nesaf. Is it my turn or? Mel eto fi'n credu. Okay, thanks. A wedyn, plant fi'n mynd I ofyn chi. Reit, so, hyd y fraich, length of arm, a taldra plant yn y dosbarth. So, beth chi'n meddwl? Length, numbers, height, numbers, I'm going scattergraph. Ydy hi'n iawn? Am I right? Ardderchog. So, mae Mel yn iawn a plant chi'n iawn hefyd. Graff gwasgariad. Achos tro hwn, mae dyn ni data sydd yn rhifau, fel hyd y fraich, a rhifau sef taldra plant yn y ddosbarth. Mae dyn ni un ar ôl, ond tro hwn, mae'n lawr I chi, So Mel, peidiwch dweud unrhyw beth. Fi'n credu plant chi'n barod I ateb hwn. Iawn. Math o bêl.
a lled y crater. So dyma'r arbrawf chi wedi bod yn neud, iawn? So math o bale, type of ball, a lled y crater, width of the crater. Pa fath o graff neu siart sy'n well ar gyfer y data yma? Chi'n siŵr? Chi ddim eisiau newid eich feddwl? Na, chi'n iawn, da iawn, oce? Siart bar. A da iawn chi, achos chi newydd helpu pawb yn y ddosbarthiadau, achos dyna beth i chi mynd i fod yn greu nawr. Chi'n mynd i greu siart bar gyda eich canlyniadau wnaethoch chi gasglu wythnos diwetha, lle wnaethoch chi adael i peli i ollwg a wedyn mesur maint y crater. OK. Llach chi diolch yn fawr. OK, felly, mwyn creu graff, okay, mae rhaid i ni ystyried cwpl o bethau. Okay, fi jyst yn mynd i gael y taflenni, diolch yn fawr. Fi'n mynd i ddod rownd nawr i camera gwahanol i ceisio helpu chi i weld y gwahanol camau yn fwy glir. Okay, nawr mae yna 4 cam i chi gofio pryd ych chi'n creu siart bar neu unrhyw graff a ddweud y gwir. Okay, a gobeithio, mae hwn yn mynd i helpu chi. So, fi'n mynd i ddiflannu allan o'r sgrin am ychydig. A peidiwch â phoeni, fi dal yma, dyna fi. Helo. Dyma fy nwylo. Helo, dyna ni. Okay? Felly, pryd ych chi'n creu graff, mae angen i chi ystyried 4 peth. Y peth gyntaf yw'r echlinau, axes, okay? Nawr, gobeithio gallwch chi weld fy'n graff fan hyn, a chi wedi cael siŵr o fod taflenni fel hyn hefyd, os hoffech chi ddefnyddio reina, neu unrhyw papur graff wrth gwrs. Nawr, echlinau yw beth sy'n mynd ar draws ac i fyny. So, X, ni'n galw'r rhan llorweddol, okay? A wedyn yw'r rhan vertigol. Dyma yw'r echlinau. Ac maen nhw'n cwrdd mewn pwynt fan hyn ni'n galw'r man tarddiad, sydd fel arfer yn 0, 0. Allwch chi weld fi wedi rhoi 0 yn y gornel fyna. Okay? Felly, dyma'r rhan gyntaf i wneud rhain. Fi jyst i wneud nhw mewn pen fyna mwyn i chi allu weld. Ond pryd ych chi'n wneud rhain, newch nhw mewn pensil os gwelwch yn dda. Reit, y cam nesaf yw'r labeli. Felly, fi eisiau gwybod beth yn union mae'r echlinau yma fod i ddangos. Wel, ar y gweiliod fan hyn, mae dyn ni'r peli. Cofiwch, dyma'r newidyn annibynnol, okay? Y peth i chi newid, okay? Sef y peli. Nawr, ffordd da o gofio hwn, a fi'n cofio athrawes ysgol yn dweud hwn wrtha i hefyd, beth bynnag sy'n mynd ar y gweilod i chi newid. Nawr, mae hwn yn sŵn o'n well yn Saesneg, okay? Whatever goes on the bottom, okay? That's what you change. A y cliw oedd nappies, okay? So os chi'n meddwl am nappies, they go on the bottom, and you definitely change them, okay? So cofiwch am nappies pryd chi'n feddwl am graffiau fel hyn. So peli yw'r newidyn annibynnol. Mae hwnna'n mynd ar yr echelin yma. A wedyn fan hyn, mae ydych chi cymydr, diameter y crater. Fan hyn, a'r unedau sy'n rili bwysig, centimetre fyna, okay? Cofiwch reina hefyd. So chi wedi rhoi y labeli mewn yn barod. OK, ar ôl y labeli, mae'n amser i ni feddwl am grafa, okay? Scale yn Saesneg. Nawr, dyma'r gwahanol fathau o peli nes i ddefnyddio yn yr arbrawf yma. A mae'n mynd o tennis i golf, ping-pong, marblen, pêl chwarae a pêl bownsiog. So dyna beth sydd ar draws y gweilod. Nawr, fi wedi ysgrifennu nhw ar yr ochr mwyn i nhw aros o fewn y sgwar lle mae'r bar yn mynd i fynd. Mae hwnna'n rili bwysig bod chi'n neud yn amlwg ble yn union i chi'n feddwl am yn y graff. A wedyn yn mynd i fyny fan hyn, fi wedi defnyddio rhifau ar gyfer diameter y craterau. Ond sylwch, fi wedi mynd lan 1 pob tro. Okay? So mae'n mynd lan 1, 2, 3 ac yn y blaen. Beth ych chi ddim eisiau wneud yw dewis grafa sydd neillen rhifau odd, fel os chi'n mynd lan 3 a wedyn 7 a wedyn rhywbeth arall, mae rhaid bod nhw'n rhifau gyson. A gallai awgrymu bod chi'n mynd lan neillen mewn 1 pob tro, mewn 2, mewn 5
neu mewn 10. Okay? Sain feddwl bod mynd lan neu 3, 4, 6 ac yn y blaen yn synhwyrol. Felly, os mae'r graddfa yn synhwyrol, byddai'n lot yn haws wedyn i chi creu eich graff neu siart. Okay, ni bron yna. Dyma'r pedwerydd cam nawr. Okay? Cam ola. Title. Okay? Peidiwch a ddweud bod chi wedi cwblhau y graff heb teitl, achos bydd dim syniad gyda unrhyw un beth yn union mae'r graff yn dangos. Felly bydd y graff yma, wrth gwrs, yn dangos sut mae'r math o bêl yn effeithio ar ddiameter y crater. Felly mae'r teitl yn rili glir ac wedi tanlinellu hefyd. Nawr, os fi'n rhoi reina i gyd at ei gilydd, dyna... Okay, sorry, ni methu talu mwy am sound effects, dyna beth chi'n cael, okay? So, dyma chi, y siart bar bron wedi cwblhau. Nawr, fi'n dweud bron oherwydd, falle bod rai o chi'n sylwi, does dim bar ar gyfer pêl bownsiog. Nawr, Mel, credu dyma amser i chi i ychwanegu at hwn i fi, okay? Felly mae gen i pob un bar arall mewn yn y lle cywir. Sylwch bod yna gapiau cyson rhwng pob bar hefyd. Mae hwnna'n bwysig. A Mel, beth oedd cymydr diameter y crater ar gyfer y pêl bownsiog? I think, if I remember correctly, it was 5 or 5. 5? Am I right? So 5 centimetr. Reit, yn creu mae hwnna'n swnio'n iawn. Felly mae Mel nawr yn mynd i roi y bar ola mewn. So mae'n mynd lan i fyny at 5, felly mae 5 fan hyn. So mae'n mynd i wneud llinell lan hyd at 5. Remember, we're doing this in pen, but you build them about pencil, haven't you? Peidiwch a defnyddio pen. Ni ond yn defnyddio pen mwyn i chi weld hwn ar y sgrin. Ond gyda unrhyw waith graff, pensel, pren mesur os gwelwch yn dda. Hyfryd, a wedyn, ar ôl y sesiwn heddi, bydd Mel yn gallu lliwio hwn mewn, pryd mae mwy o amser gyda chi wedyn, ynddo fe? Try. OK, felly, jyst i fynd trwy i grynhoi reina, okay? Felly chi wedi gweld pob un cam wrth cam yn adeiladu fyny at yr un terfynol, ond dyma recap bach i chi, a cofiwch bydd y pŵer bwynt yma ar gael i chi i edrych drosodd. Felly, graddfa, scale. Okay, dyma yw'r rhifau yn mynd lan yn gyson neu'r geiriau ar draws fel chi'n gallu gweld yn yr enghraifft yma. Ar ôl graddfa, ni'n symud ymlaen i'r un nesaf, dyna ni, echlinau, felly cofiwch dyma yw'r llinellau sy'n cael ei rhoi lawr cyn i chi ddechrau creu eich graff, a bwysig bod nhw'n cwrdd yn y gornel ar y man tarddiad 00. Labeli, so cofiwch chi labeli eich graffiau gyda'r newidyn annibynnol a y cymydr y newidyn dibynnol. Ac yn olaf, teitl. Okay, dyma'r teitl i ddweud yn union beth mae eich graff chi yn ddangos. Nawr, i grynhoi, falle bod rai o chi wedi sylwi yn y Saesneg yn enwedig, mae'r geiriau yma mae'n rhoi geir i chi salt. Okay? Ac i ni'n defnyddio hwn fel athrawon, fel rhyw fath o checklist i sicrhau bod ni wedi ystyried pob un o'r ein. Felly, S am scale neu graddfa, A am axes, echlinau, Y am labeli, labels, a T am title. Okay? Yn y Gymraeg, gelt. Okay? Ond falle byddwch chi'n fwy debygol o ofio salt. Felly, fi'n credu mae hi'n amser i chi i greu bar siart eich hunan. Okay? Fel yr un nes i ddangos i chi fan hyn. Okay? Chi'n mynd i ddefnyddio data wnaethoch chi gasglu trwy wneud yr arbrawf eich hunan wrth gwrs. A cofiwch, peidiwch y phoeni am lliwio mewn nawr. Okay? Newch hwn erbyn tro nesaf. Felly mae 15 munud gyda chi i wneud hwn. Okay? A peidiwch y phoeni os chi ddim yn gorffen. Nawr, wrth gwrs, mae ein helpwyr o Bro Morgannwg yn mynd i wneud hwn ar yr un pryd, felly byddwch chi'n gallu gwylio nhw yn gweithio ac yn creu eu siartiau bar wrth i chi wneud hwn yn y ddosbarth. Pob lwc, bant â chi!
Croeso nôl. A chi wedi bod yn brysur iawn yn creu eich siartiau bar? Iawn. Wel, beth os ni'n dangos i bawb eich chi wedi creu, ie? Felly, yn gyntaf, waw, na fe, llech chi, daliwch y lan fe, da iawn. Nawr, beth fi'n mynd i wneud yw fi'n mynd i dangos i bawb fan hyn ar y camera special sydd gen i, felly aroswch ble i chi. Gallwch chi weld un siart bar fan hyn, hyfryd, yn rili glir. Fi'n hoffi bod chi wedi rhoi y graddfa fyna, mynd lan un ar y tro, a hefyd mae'r peli fan hyn yn rili glir ar y gwaelod. Cofiwch fyna i rhoi eich labeli mewn fyna, peli, ond mae hwnna'n arbennig. Beth sydd yn ni fan hyn? Da iawn. Enghraifft arall, wych fyna. Chi wedi dechrau lliwio fe, felly da iawn. Cofiwch, does dim angen i chi liwio fe heddi. Ni'n hoffi gweld siartiau bar lliwgar, os yn bosib, ond mae hwnna'n rhywbeth i wneud yn amser ychwanegol, rhywbryd arall. Teitl fyna, rili glir, o unedau hefyd, holl bwysig. Dyna rhywbeth mae lot o ddisgyblion yn anghofio yw'r unedau. Felly, chi wedi gwneud job arbennig o dda. Nawr, mae plant Bro Morgannwg dim ond wedi bod yn creu rein, y siartiau bar, ond chi hefyd wedi bod yn pwyso rhywbeth. Be chi wedi bod yn pwyso? Y peli. Nawr, da iawn, mae'n y reswm pam maen nhw wedi bod yn pwyso'r peli. Nawr, cofiwch ni'n ddweud bod ni'n mynd i wneud siart bar i ddechrau, a wedyn ni'n mynd i bennu lan gyda graff gwasgariad. Nawr, os chi'n cofio nôl at y gêm gyda Mel hefyd, lle ni'n trio penderfynu pa graff yw'r un mwyaf addas ar gyfer y canlyniadau. Ar gyfer graff gwasgariad, mae angen rifau a rifau. Ac felly, chi wedi bod yn brysur plant, beth ni wedi bod yn wneud yw pwyso y peli, a cofnodi nhw fan hyn i nhw i weld, ac wedyn, ni wedi mewnbynnu y masau yna ar y tabl eich chi'n gallu gweld ar eich sgrin ar hyn o bryd. Felly gallwch chi weld fyna, mae'r pêl tennis sydd ar mas mwyaf, 60 gram fyna. Reit lawr i efo'r pêl ping-pong, oedd yr un ysgafna, dim ond 3 gram fyna. Felly chi wedi rhoi mewn yr holl masau ar gyfer hynna. Nawr, os hoffech chi fynd draw i'r ochr, chi'n mynd i ddechrau wneud eich graff gwasgariad mewn ychydig. Dyna ni. Diolch yn fawr i chi. A fi jyst eisiau sôn cwpl o bethau fan hyn am y tabl yma. Nawr, y mas y tro yma fydd y newidyn annibynnol. Felly sylwch, mae i chwith y newidyn dibynnol. Felly mae'r golofn newydd fyna mas. Mae'n bwysig bod wedi lleoli i'r chwith o'r newidyn dibynnol. Mae masau'r holl peli mewn fyna, ond mae hefyd yn y cyfartaledd lled y crater o hyd ar yr ochr dde. Nawr, ar gyfer y graff gwasgariad, rydyn ni'n mynd i ddefnyddio data mas a data cyfartaledd neu cymydr y crater, a ni'n mynd i plotio rhain yn erbyn ei gilydd. Felly, tro hwn, mae dyn ni data, rifau a rhifau. Nawr, fi jyst yn mynd i ddangos chi fan hyn, enghraifft o un fi wedi dechrau creu. So, fi'n mynd i ddod rownd. Unwaith eto, fi'n diflannu o un sgrin ac dyma fi ar sgrin arall, Felly, sylwch, gyda unrhyw graff, yr un rheolau sydd, Ni'n dilyn yr un 400, salt fel nes i esbonio cyn. Fan hyn gallwch chi weld, mae dyn ni yr echlinau wedi wneud mewn pen fyna mwyn i chi weld. Mae dyn ni labeli, mas y bel y tro hon ar yr echelin yma gyda gram, fan hyn ar gyfer unedau. A wedyn, lan fan hyn, fel yn yr un cyn, cymydr diametr y crater mewn centimetrau. Felly, mae'r echelin yma, mae'r labeli i'r ochr yma yn aros yr un peth, ond cofiwch, mae'r newidyn annibynnol yn newid y tro hwn, sef mas. Sylwch hefyd bod fi wedi ddewis graddfa cyson, so 1, 2, 3 ac yn y blaen fan hyn, ond ar y gwaelod mae'n mynd lan 5 pob tro. Nawr, mae hwnna yn graddfa synhwyrol, sensible scale fyna i ddefnyddio.
Nawr, gallwch chi weld Mel fan hyn, dwylo Mel hefyd, A mae Mel wedi bod yn dechrau plotio, mae wedi dechrau plotio y canlyniadau ar gyfer mas y bêl yn erbyn cymydr diameter y crater. Nawr, dwi ddim cweit wedi gorffen. Mel, beth sydd ti ar ôl? What do I need? We need, for 60, this one. Felly mae pêl tennis. Oh, yeah. Pêl tennis ar ôl, a fi'n gwybod oedd y pêl tennis yn pwyso 60 gram. Yeah, I go. Felly, sy'n edrych yna 60 gram, a beth yw'r cymydr, diameter y crater? 10? Ie. Felly 10 centimetr. Felly beth mae Mel yn neud, mae'n mynd ar draws i 60 a i fyny i 10, a mae'n rhoi croes bach lle mae'r ddau rif yna yn cwrdd. With a pen. Hyfryd. Dyna ni. A gobeithio gallwch chi weld nawr patrwm fwy glir beth sy'n digwydd wrth i mas y bêl cynyddu i maint y crater. A fi'n gallu gweld yn eitha rhwydd fan hyn bod e'n cynyddu. Felly wrth i mas y bêl cynyddu, mae diameter y crater yn cynyddu. A mae hwnna falle yn anodd i weld mewn tabl, ond lot yn haws i weld os ydych chi'n plotio hwn. Nawr, chi'n mynd i cael cyfle i wneud hwn ar ddiwedd y sesiwn. Ond cyn i chi fynd, ni eisiau sôn am beth bydd yn ddod fyny yn mis Tachwedd. Felly, yn mis Tachwedd, bydd ni mwy o sesiynau fel hyn, 2 sesiwn ychwanegol, ar yr un thema, y gofod. Ond y tro hwn, ni'n mynd i osod her. A'r her fydd i gynllunio a chreu cerbyd fel be chi'n gallu gweld fan hyn, y rover yma sy'n gyrru ar draws y lleuad. Chi'n mynd i gynllunio a creu un o'r ein sy'n gallu teithio ar draws arwyneb fel y lleuad. Nawr, allwch chi weld mae'r arwyneb fan hyn, dyw e ddim yn esmwyth nac yn wastad, Mae yna lot o bumps fyna nag oes, felly bydd rhaid i ni ystyried sut gallwn ni teithio ar draws hwn y ffordd gorau o deithio dros hwn. Felly dyna bydd eich her, dyna rhywbeth cyffroes ni'n mynd i wneud mis Tachwedd. A dyma ni, na fe, allwch chi weld un arall yn dod at y lleuad, hyfryd. Waw, mae hwnna'n edrych yn... Hwnna'n well na fy nghar i. It's better than my car. Waw, mae hwnna'n edrych yn hyfryd. So, edrych ar yr olwynion fyna. Sylwch falle am cwpl o nodweddion beth sy'n wneud hwn yn addas ar gyfer teithio ar draws arwyneb y lleuad. Hyfryd. Wel, fi'n edrych ymlaen at hwnna mis Tachwedd. A mae dyn ni un bach fan hyn. Dyma un o tegannau Mel fi'n credu, yn fe? So mae wedi dod â un. Dyma'r lleuad sydd dyn ni fan hyn. Na fe, so sut mae'n mynd i deithio ar draws. Felly, yr un mis Tachwedd, bydd mwy o tech yn dod mewn i hwnna, a bydd e'n cyfle i chi greu rhywbeth rili cyffroes yn eich ddosbarthiadau. A fel arfer, hoffwn i weld beth chi'n creu. Ond mwy am hynny, yn mynd i ddod atoch chi, peidiwch â phoeni mewn e-bost nes ymlaen. Felly, cyn i ni adael chi fynd nawr i greu eich graff gwasgariad, gyda data mas y peli yn erbyn lled y crater. Cofiwch cwpl o bethau. Os nad oes ffordd gyda chi yn eich ddosbarth o fesur mas y peli, croeso i chi ddefnyddio ein canlyniadau ni, achos bydd y pŵerbwynt yma ar gael i chi beth bynnag. Neu, gallwch chi ddefnyddio y 4 gyntaf a wedyn pwyso y peli, y 2 bêl ychwanegol rhywbryd arall ac ychwanegu nhw mewn at eich graff gwasgariad. Mae hwnna'n ffai. Hoffwn i weld eich graffiau, y siartiau bar a'ch graffiau chi wedi bod yn creu. Mae gweddill yr amser nawr y sesiwn heddi yn mynd i fod i chi i gwblhau neu dechrau eich graff gwasgariad. A cofiwch am y salt nes i sôn, rili bwysig i chi wirio bod chi wedi gwneud pob un o'r rheina ar ôl i chi wneud eich graff. A danfonwch pethau mewn, tagiwch e-sgol, tagiwch SparkLab, ni'n rili joio gweld beth ych chi'n creu. Os yw rhywbeth arall fyna, is there anything else? We just look forward to seeing them in November.
Ni'n really edrych ymlaen gweld chi ym mis Tachwedd a gobeithio chi wedi joio yr ymholiad yma achos ni wir wedi joio. Definitely. Hwyl!